Kenapa ada spesies suka tikam orang dari belakang? Hai guys, oke. Sebelum kita lanjutkan kita punya topik ini hari, jangan lupa join Katie's Army member. Tekan link di bawah and join. Betul. Dan juga jangan lupa subscribe. Oke, ini hari kita bahaskan pasal spesies yang suka tikam orang dari belakang. Saya rasa semua orang pun tahu lah kan, dan mungkin pernah mengalami kenapa ada spesies macam ni yang suka tikam orang dari belakang. Banyak spesies yang macam ni. Kadang-kadang kan di depan kita dia baik, tapi di belakang dia tikam kita. Oke, contohnya lah macam di tempat kerja, di college kah, even dalam family pun begitu. Ada juga tuh yang membawang tuh, yang maksud saya yang menyakap di belakang kau, yang tanpa pengetahuan kau, dia orang akan cakap kau begini, kau tahu si anu tuh begini, kau tahu si anu tuh begini. Lepas itu terjadi pergaduhan. Itulah namanya orang tikam dari belakang. Oke, ini hari kita bahaskan ataupun kami akan terangkan kenapa ada spesies yang macam ni. Di sini kita ada 5 poin. Kenapa ada spesies macam tu? Nomor 1, dia tidak berani bercakap depan-depan. Dia orang tidak berani bercakap depan-depan karena dia orang tahu dia orang punya mulut tu kan memang tidak boleh dipercaya. Macam ular tu, lidah ular tu bercabang. Satu dia cakap lain, satu dia cakap lain. Mungkin dia cakap di depan kau bagus, begini, tapi dengan ada orang dia akan cakap lain. Itulah salah satu dia kenapa dia tidak berani cakap di depan-depan. Memang macam orang bilang kalau dia baik tu kan mau pijak semut pun tidak mati bah. Dia akan tunjuk yang sebaik-baiknya, yang dia itu the best one, the good one dengan kau. Tapi di belakang kau tidak tahu macam mana dia tikam kau, macam mana dia kasih buruk kau, macam mana dia kasih jahanam kau. Nasib dulu time aku bujang-bujang masih lagi macam yang ada perasaan kasihan apa semua. Memang pernah kena juga lah aku dulu kena kasih kunuk-kunuk dengan orang apa semua di belakang. Yang barang aku tiada buat, dia cakap saya ada buat. Begini lah si anu tu, beginilah begini. Tapi bila kita jumpa dia depan-depan, dia bawa jumpa depan-depan, kadang-kadang takut dan orang jumpa. Nanti dia pergi kasih sampai lagi dengan orang lain, kasih sampai dengan saya, dia bilang konon dia tiada cakap. Padahal dari mulut dia yang keluar tu yang cerita yang dia pergi kasih buruk-buruk saya apa semua. Begitulah contoh dia. Orang-orang yang begini memang patutnya lenyaplah di dunia ni kan. Saya rasa bukan satu orang saja kena begini. Memang ramai orang kena begini. Oke, itu yang pertama. Kedua, dia nampak kesalahan orang lain, tetapi kesalahannya sendiri dia tidak nampak. Orang-orang macam ni kan dia selalu nampak kesalahan orang lain, tapi kesalahan dia sendiri dia tidak tahu. Dia suka menyakap orang lain di belakang, kasih buruk-buruk orang lain, beginilah, begitulah. Setiap kesalahan orang lain yang dia nampak, dia akan pergi cakap dengan orang apa semua. Tapi kesalahan dia sendiri, aduh ya Tuhan, mampus. Cuma Tuhan saja yang tahu macam mana buruknya perangai dia. Itulah salah satu orang yang memang betul-betul tidak boleh percaya lah. Orang-orang macam ni, dia akan kasih bibiran lah maksud saya, mulut bibiran ni, semua dia pakai si heboh ke punya masalah. Dia beritahu orang begini, kau tahu si anu tu begini. Supaya orang yang dia pergi cakap tu, ingat, semua itu kesalahan tu kau sejak yang buat salah. Dia mau tutup dia punya, kesalahan. Jadi orang ingat dia betul. Orang yang dia pergi kuno-kuno tu, yang dia pergi cakap-cakap tu, itu kuno yang salah. Tapi yang hakikat dia, simpang kuno inilah yang bibiran, yang mulut tidak boleh percaya ni. Maksud saya macam talam dua muka, lidah bercabang macam ular sawah. Dia tahu ular sawah, kau ular apa? Ular lah. Memang lidah bercabang kan. Inilah orang yang tiada guna di dunia ni. Maksud saya orang yang sepatutnya tidak wujud dalam dunia ni. Memang kalau orang-orang begini kan memang aku tidak tahu lah. Kalau aku jumpa kali kan aku memang lantak kepalanya itu. Ketiga, dia banyak kekurangan. Oke, contohnya banyak kekurangan nih. Mungkin dia gemuk kah, atau mungkin dia bidak kah, ataupun dia mungkin tidak pandai berpakaian kah. Macam itulah, contohlah begitu. And then dia nampak kawan dia yang macam lagi smart dari dia, pandai bergaya kah, apa semua, cantik. Lepas tu dia akan ambil hela lah. Maksud saya macam ambil kesempatan, macam mau kasih jatuh dia punya kawan tu. Dia mau kasih jatuh supaya dia macam sama standard dengan dia. Bila dia banyak kekurangan, dia punya hati tidak happy, dia tidak gembira. Lepas itu, dia try to kasih down dia punya kawan tu. Dia mau kasih jatuh habis-habisan. Supaya kawan dia tu feel macam dia macam tidak happy, tidak gembira begitu. Jadi bila kawan dia jatuh, jadi dia rasa gembira lah. Dia ketawa di sana, dia macam happy. Pasal dia dapat kasih jatuh kawan dia. Pasal dia kan banyak kekurangan dia. Jadi kawan dia pun, dia buat begitu. Jadi dia happy lah. Dia dapat kasih jatuh kawan dia. Lepas tu, dia lagi macam ada up sikit dari kawan dia begitu. Itulah, spesies begini memang banyak betul-betul. Dia tidak suka
suka tengok kawan dia up. Contoh kalau kita berbisnes lah. Ini contoh kalau kita berbisnes. Sebelum kita berbisnes, kita ramai kawan. Belambak tuh kawan, ramai kawan. Lepas tu bila kita buka satu bisnes, itu kawan-kawan kita tuh kan satu persatu hilang. Dia tahu pergi mana. Semua lenyap. Maksud dia macam dia tidak support kau lah, maksud saya. Dia tidak support kau apa semua. Dia tidak mau kau up. Nah, itulah kita punya cerita kenapa banyak kekurangan nih. Dia tidak mau kawan dia up dari dia. Jadi dia mau dia punya kawan tuh tetap maintain macam dia punya standard saja. Dia tidak mau kawan dia happy, tidak mau up. Jadi dia mau begitu saja bah the life. Dia orang tidak mau support. Kebanyakannya begitulah, banyak orang begitu, kawan-kawan begitu. Time kau mau up, dia orang kasih down kau. Memang orang-orang begini kan tiada guna. Betul, memang tiada guna. Kalau ada orang, kamu punya kawan-kawan begini yang tiada guna punya kan, bagus kamu, kalau kamu tahu dari awal-awal begitu gayanya, bagus kamu jangan berkawan dengan dia lah. Kasih kick out di awal-awal sana, biar dia kasih makan dengan ikan jarung. Dia suka tengok orang begaduh. Dan dia suka kasih gaduh orang. Dia suka kasih kuno-kuno, maksudnya kuno-kuno ini macam yang mengatakan membawang begitu. Tapi style dia membawang nih, dia kasih buruk dengan orang. Macam nih contohnya, dia dia berkawan dengan kau, dia baik dengan kau. Lepas tu dia berkawan dengan satu kawan lagi. Tapi kamu memang berkawan lah. Nanti dia cakap kau lain, nanti dia pergi tempat lain, satu orang lagi cakap lain. Dia pergi kasih sabung kamu bah, macam tu ayam sabung. Dia kasih sabung kamu, dia di tengah-tengah. Nanti dia pergi cakap dengan kau begini, nanti dia pergi cakap satu begini. Nanti dia pergi cakap dengan kau begini, nanti dia kasih sampai dengan satu, Cianu cakap kau begini. Nanti ini satu cakap begini, nanti dia sampai di sebelah, dia bilang Cianu cakap kau begini. Jelas kan itulah, dia suka kasih sabung orang. Memang Pukima punya orang begini Bene. Macam sial punya orang kan kalau begitu. Pasal jangan marah. Ini konten saja nih. Santai, relax. Nyubuk lagi satu nih. Ini memang realiti hidup, bah. Pernah berlaku, Ben. Yang bukan bilang pernah berlaku, memang berlaku pun. Mulut macam tu pantat ayam, tidak pandai berhenti. Yang macam mulut mulut totok tu, tidak pandai berhenti kali, tidak pandai tutup tu, cakap saja. Tidak senang hidupnya kalau dia tidak mau kasih gaduh orang. Itu memang orang jahanam semua tuh. Kau tahu? Kamu tahu kan itu? Kalau kamu ada kawan kamu begini kan, kamu bagus suruh kamu bagi tahu dia pergi jahanam saja. Pasal orang-orang begini tidak boleh pakai punya. Betul, tidak boleh pakai. Memang Pukima punya orang tuh. Kau tahu? Memang sakit hati tuh kalau jumpa orang begini yang selalu kamu kasih gaduh-gaduh orang. Dan akhir sekali, dia ambil kesempatan di atas kebaikan orang lain. Lagi yang seterusnya, pasal orang selalu ambil kesempatan dalam kesempitan. Mesti kamu tahu nih kan. Dan mesti kamu juga pernah mengalami nih. Macam saya alami lah. Ini saya cerita pasal saya punya pengalaman lah. Yang pasal orang ambil kesempatan dalam kesempitan ataupun orang ambil kesempatan dalam kebaikan kita. Oke, contoh. Macam dulu punya lah cerita-cerita J pun dulu saya punya pengalaman. Kami ada bageng lah dulu, ada kawan apa semua. Lepas tu dulu punya cerita kan, masih muda-muda lagi, darah muda aku nun, musim kegemilangan, pergi clubbing sama-sama. Memang yang plan yang satu orang beritahu saya, oke, jomlah kita pergi. Oke. Cerita kunon pasal minuman lain nih. Nanti kalau di sana kita sampai di sana kita kolek-kolek kita buka botol. Oke, semua setuju, agree. Oke, pergilah kunon. Sudah begitu sampai di satu tempat. Lepak semua duduk, santai, duduk-duduk, semua cuci mata, tengok-tengok orang lalu lalang begitu. Lepas tu datang waiter, bawa itu minuman apa semua. Ambil aku si kawan nih. Aku mau ini. Ini, liquor lagi tuh. Yang diambil bukan bia, bukan kaling-kaling diambil liquor. Yang mahal punya lagi yang diambil. Mau bayar satu botol pun mau 300 lebih, 400 lebih. Sudah begitu time tu kira macam ada duit lah kunon. Dulu lah sebelum aku kenal laki-laki ku ini. Lepas tu order minuman 2-3 botol. Datang bil 1.000 lebih Lepas tu bertengok semua. Tengok. Last tengok saya. Saya bilang kenapa tengok saya? Dia bilang boleh kau tolong bayar? Boleh kau tolong bayar dulu. Nanti besok kami bayar kau balik. Nah, indah kau macam sana apa itu macam terkejut yang tiba-tiba disuruh bayar. Nasib duit cukup. Oke lah, tidak apalah pasal kawan kan. Oke, bayar tu minuman. Minum sama-sama semua habis minuman. Sudah begitu besoknya itu tunggu untuk bayar balik, tunggu sampai ini hari lah tidak kena bayar. Sudah begitu, oke, kita sudah baik dengan dia orang. Oke, aku ndak kisah lah pasal itu, aku halalkan itu semua kan. Itu yang sudah pas, ndak apa. Sudah begitu, ini yang orang-orang nih yang di sekeliling aku nih pula, inilah juga orang yang tikam aku dari belakang. Kau tahu macam mana orang tikam saya dari belakang? Dia orang pergi cakap salah satu dalam time tu kami ada ramai lah, mungkin ada 8-9 orang. Salah satu di antara dia orang tu cakap yang tidak bagus pasal saya. Dia pergi kasih sampai dengan kawan satu, si Anu begini dengan kau, dia cakap kau begini.
begini. Lepas tu yang satu lagi pergi sampai begini, terus begitulah. And then gara-gara satu orang punya mulut tikam saya dari belakang, cakap yang barang yang aku tidak tahu apa-apa, aku kena pulau. Aku dah kisah juga kena pulau. Pasal aku pun tidak mau berkawan juga dengan dia orang. Pasal dia orang selalu ambil kesempatan dalam kesempitan, bah. So, it's okay lah. Tapi yang aku bikin panas, dia orang tikam saya dari belakang nih. Dia orang cakap yang barang yang aku tidak buat, barang yang aku tidak cakap. Maksud saya, aku paling tidak suka orang begini. Orang-orang begini memang betul-betul yang bikin jahanam punya, bah. Kau imagine kau diam-diam di rumah, ini di depan-depan kau di sana, dia orang berkawan dengan kau, bagus-bagus, ketawa kakak-kakak semua, begini apa semua. Lepas itu, rupa-rupanya di belakang kau, dia orang cakap kau tidak bagus. Dia orang tikam betul-betul kau, bukan lagi tikam satu kali. Oh, mungkin kalau boleh nampak di belakang orang tikam yang betul-betul tikam punya kan, mungkin hancur sudah belakang kau kena tikam apa. Maksud saya tikam karena mulut dia orang tuh, cakap kau yang tidak bagus di belakang. Sampai di luar sana bukan kawan pun dia orang pergi cerita lah apa ini, kau tahu si anu itu, begini, kau tahu si anu itu begini. Itulah maksud dia orang ambil kesempatan dalam kesempitan. Sudah kau bagus dengan orang, sudah kau terlampau baik dengan orang, dia orang tikam kau lagi dari belakang. Lagi satu lagi lah, aku cerita. Ini pengalaman yang betul-betul real life yang happen dengan saya lah. Sebelum saya kenal laki saya nih, bertahun-tahun lah sebelum tuh. Time tuh masih muda-muda lagi. Oke, saya ada boyfriend. Lepas tuh ada satu saya punya kawan nih, memang kawan baik, memang rapat betul. Terlampau rapat, boleh dikatakan tidur sama-sama, makan sama-sama, berjalan sama-sama, apa semua. Aku tidak tahu pula yang dia ini pun, pasal kita bahas nih kan pasal tikam dari belakang. Dia pun tikam aku dari belakang. Langsung aku tidak tahu. Ini tapi style yang menikam aku dari belakang ini lain. Dia bukan pergi kuno-kuno aku dengan orang-orang. Tidak. Dia mau boyfriend saya. Dia berapat dengan saya, bagus dengan saya, betul-betul bagus nak mampus. Kamu pernah jumpa ke orang yang betul-betul baik, yang macam malaikat baiknya, sampai kau pun tidak tahu sudah yang dia itu ada tujuan kah, tidak kah, terlampau bagus. Tiba-tiba dia buat kau begitu. Tidak kau sakit hati. Dia tikam kau dari belakang. Lepas itu dia pergi sana mengongkek dengan kau punya boyfriend. Sudah begitu tidak rasa bersalah lagi. Jumpa lagi dengan saya kan, bolehkah saya jadi nomor 2, kita 2 share. Gila kah kau apa? Macam satu saja batang kau boleh jumpa. Itulah satu jenis perempuan yang Pukima punya perempuan yang selalu tikam orang dari belakang. Kenapa? Kau berkawan dengan dia, bagus-bagus. Lepas itu kau tikam dia dari belakang. Pasal apa? Kamu batang dia punya boyfriend. Itu memang perempuan jahanam tuh. Bukan lagi jahanam, memang sundal jahanam, Pukima, semualah sial, semua segala-gala jahanam di dunia ini memang dialah yang pungut. Orang-orang begini, spesies begini, jangan kamu berkawan. Dan satu lagi, boleh berkawan. Oke, kamu berkawan dengan dia orang. Coba kamu selidiki dia orang punya perangai dulu apa semua. Berkawan, jangan terlampau bagi kepercayaan 100%. Macam saya dulu kalau saya berkawan dengan orang kan, pasal saya ini kalau berkawan dengan orang, kalau saya nampak orang baik, kalau orang baik dengan saya 10 kali ganda lagi aku bagus dengan orang, baik dengan orang. Tapi dalam kebaikan kita tuh, orang akan ambil kesempatan dengan kebaikan kita, tikam kita dari belakang, ambil kesempatan macam-macam lah. Macam-macam cara manusia yang bertopengkan syaitan nih mau kasih jatuh kau. Tidak dilarang kalau berkawan. Saya pun banyak kawan juga, tapi disebabkan pengalaman lama, saya sekarang berkawan dengan orang, saya tidak sudah terlampau yang rapat macam dulu lah. Berkawan begitu-gitu saja. Tidak sudah istilah best friend ke apa semua. Kecuali kalau family saya, adik-beradik saya, cousin-cousin saya, yes. Aku memang close dengan dia orang. Macam dia orang tuh separuh daripada nyawa saya lah. Pasal dia orang tuh adik-adik saya, cousin-cousin saya semua kan. Itu dia orang boleh percaya. Tapi kalau bilang tiada pertalian saudara dengan saya tidak sudah percaya 100% macam dulu. Pasal banyak saya pernah kena boyfriend kena rampas, kena dipergunakan untuk kesenangan dia orang, pernah dikasih buruk-buruk mengata orang, pernah macam tinggal satu rumah, lepas tu bilik sebelah, pergi mengunuk-unuk lagi, cakap barang yang tidak bagus dengan saya. Padahal kami bersebelahan bilik saja, saya pun tidak tahu apa yang dia tidak puas hati dengan saya, tapi mulutnya itu memang mulut celupar lah, memang sial punya mulut. So, kena hati-hati berkawan lah. Itu sajalah saya punya advice dengan yang kawan-kawan di luar sana apa semua. Kita berkawan juga, tapi jangan sampai ke tahap begitulah. Oke guys, oke follower Can Touch, sini saya mau akhiri sudah kita punya topik ini petang. So, sekiranya kamu ada pengalaman-pengalaman yang macam saya punya pengalaman, jumpa spesies yang begini, yang spesies sial punya spesies, yang lidah bercabang, sama kuat membawang, suka menucuk kawan dari belakang, kamu tolong share, komen di bawah ya. Kamu tolong komen di bawah. Mana tahu ada lagi yang mungkin yang pernah mengalami yang torok dari pengalaman saya. Maksud saya yang pasal ni lah, yang tikam dari belakang nih. Pengalaman kamu dengan Sistas, nanti kamu komen di bawah sana. Nanti saya tengok semua apa yang kamu komen di sana. Di dalam tuh YouTube komen, nanti saya yang jawab tuh nanti, bukan si Ken. Pasal si Ken mana dia tahu apa-apa pasal perempuan punya anu ni kan. Guys, lelaki jarang lah membawang. Tapi kalau perempuan ini, saya cakap lah, memang mungkin betul lah kali orang cakapkan, pepatah orang tua dulu cakapkan, perempuan ni kan diibaratkan macam yang dibawa tuh mulutnya. Mulutnya macam yang dibawa tuh, tidak pandai diam, tidak pandai bertutup. Begini saja tuh mulut bercakap, tidak pandai diam. Tapi tidak semua lah,
maksudnya. Tidak semua begitu. Ada sebilangan spesies-spesies yang memang mungkin dilahirkan jadi begitu, yang memang kurang ajar punya mulut, yang memang pukima punya, memang sial punya. Itu spesies-spesies ini kan harus dijauhi. Kalau kita sudah tahu dia punya gaya begitu, orang-orang begini, janganlah terlampau rapat dengan dia. Nanti las-las hidupmu jahanam oleh dia. Oke guys, thank you. Bye, see you again. Oke guys, so aku punya turn lagi. Aku punya girlfriend dulu. Sekarang, Girlfriend no. kita buat Orang cerita pengalaman apa semua pengalaman orang tikam belakang di situ boleh cerita girlfriend. Apalagi girlfriend kamu cerita? Kau punya boyfriend saja. Boyfriend itu pengalaman yang dulu. Kenapa pula kau punya mau cerita kau punya girlfriend apa? Girlfriend kamu pernah satu lagi nih. Jangan lupa subscribe. Bye.